Hola chicos, soy Huchar. Bienvenidos a mi canal. Y el día de hoy estamos otra vez en Aya Fish para completar el nivel del pez volador. ¡Comencemos con el video! Vamos a comenzar. El nivel se llama Despegue, o sea que vamos a volar. Nivel. Y estamos en un almacén. Y hay una rampa y una puerta. Y todos sabemos que tenemos que ir hacia la puerta, pa. La cocina que inundamos con la piraña. ¿Recuerdan? Que rompí la ventana con un sándwich. Fue épico. Siempre supe que yo quería ser un avión. Yo siempre quise ser un avión. La verdad no, es globos, sí, está bien. Ay, eso es un checkpoint. A ver, voy a intentar ver si ese es un checkpoint. Y si no... Sí. No. Regresemos. Vamos. Está, agarra el checkpoint. Lo agarramos. Sí. A ver, ahora tenemos que ir por la mesa. Así hace todos. Y después había quedado atorada en la alfombra, por eso no podía pasar. Pero como somos inteligentes, esquivamos la alfombra y vamos hacia la puerta. ¡Pau! Estamos.
está. Y luego ya tenemos que irnos hacia esto. Es que somos todos unos genios. ¡Pah! Probablemente somos genios, por eso nos acabamos de estampar contra una de esas cosas. Y ahora tenemos que subir. Esa es la estrategia. Bajamos y luego subimos. Bajamos y luego subimos. ¿Ya ven? Estrategia. Ahora vamos a ir otra vez por el barril y otro señor nos va a perseguir. No. No. Buenas tardes, señor. Soy un pez pasivo. Está muy difícil porque no caiga exactamente en el carril. Es muy difícil. No, no me va a perseguir. I think I'm just going to close my eyes and look around this stage. No. Es un laberinto. Me voy a quedar extinto. You have to buy a ticket to fly. Aquí, yo pensé que los pantalones de esa señora era el checkpoint, pero es aquí. Tenemos que subir. Voy a intentar usar el elevador porque sí. Las escaleras desde aquí abajo son normales. Please, I just need a holiday. I must have lost my passport. ¿Por qué? It's been a rough Ese, week. ¿quién es ese protagonista? El Gref, se llama el Gref. Aquí es donde se cae. Así que nos vamos a posicionar. Todos unos cracks. No puedo pasar. Déjame pasar.
aquí obviamente nos tiramos y sobrevivimos y aquí nos vamos a quedar a vivir por nuestra vida. No veo un chip. A ver, ya viene. Vamos, por esa. ¡Vamos! Y ahora tenemos que esperar. Parece que desapareció el agua, pero... ¡Ay, qué pasa! No. No. No estoy entendiendo qué está pasando en este nivel. Estamos escapando de... Gracias. Ya llegamos al checkpoint. No, nos van a... Otra vez. Miren cómo nos transportan. Épico. ¿Por qué nuestra agua está sucia? Mira, me hago los ojos raros. ¿Volvimos otra vez aquí? Ah, no, pero ahora estamos en el... O sea, antes estábamos en ese, donde estaban las maletas, pero ahora estamos en este de adelante. Y antes íbamos a ir hacia allá, pero ahora estamos aquí. Y yo me entendí, pero bueno. Aquí como hay checkpoint, estoy seguro que me voy a tirar o se va a parar la máquina. Mira. ¡Ah! Y me morí. ¿Ya vieron? ¿Ya vieron? Ese es el juego. Es malo porque quiere que te... Y aquí solo tenemos que esperar a esos. Mientras nosotros la tarjeta, aquí ya no, aquí ya no. Y vamos mejor pegados a la pared. Así que me siento más seguro. Ahí está. ¿Por qué viene bugueado? Ok. No. Oh my god. La Virgen de Guadalupe lo salvó. Como lo dijeron ahí en los supercampeones o algo así, lo dijeron ahí. Que salvaron. No me acuerdo si en los supercampeones cuando dijeron eso salvaron a la pelota o al niño. Pero sí, me salvaron. Creo que era el niño, de que lo atropellara un camión. Y hay una teoría que dice que no lo salvaron y están en el sueño de Oliver porque Oliver está en coma.
y que le sangraban las piernas y que entonces le tuvieran que amputar las dos piernas. Y ya no sé a dónde tengo que ir. Buenas tardes. Ya te vi, ¿eh? Ya te vi. Ahí estás. ¿Por qué está muy difícil? Esta parte está fácil, pero ya luego no está difícil. Ah, bueno, o sea, luego ya sí está difícil, porque siempre me estampo y no puedo lograr llegar. ¿Qué pasó? No, regresé al mismo lugar. Vamos, si puedes, alcánzalo. Lo alcancé. Pararara. Sí, sí, ahora sí, vamos a tener buena puntería, ¿ok? ¿Qué? ¿Por qué el checkpoint desapareció? ¿Y ahora qué hago? Miren, lo hemos logrado. Vamos, vamos. ¿Te imaginas que me muero? Yo creo que no, porque aquí hay una verde. Y ahora yo creo que voy a tener que seguir, ¿no? Vamos. Rápido, rápido.
A ver, entonces tenemos que voltear esto. Yo pensé que ya iba a estar como que nos iba a tirar. Vámonos. Y aquí vamos a caer. Y nos encontraremos con nuestros amigos. ¿No se acabó ahí? ¿Y cómo me tiraba si no me dejaba? Ahora sí, ya que estamos en el mar, caemos y terminamos. Bueno chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse y darle like. Y nos vemos en un próximo video. Adiós.